Tangte nangli labangso keluncheng alun nangli rat aphan macherso kaparju tha ta. Neli keluncheng ke la alun ke lahenlo. Ranam me kanghon nepha. Ranam me kanghon nepha. Pu-an eseng ve kangsa. Ridam me talong un-e. Bangso apirbi angbong. Langthak kelang me bangso apirbi. Bonta lahai ke avedetji. Ranam alam kai ke doverji. Lapen sili renglong ver. Ne inut Christian ariso. Ne la ane ot kaheno. Kangri kangkrang si jo parni rani pedambo. Ranam aphan seng pe-oiro. Alangli henlo Dipluso gospel team along, mate gospel song along, alangli cheparjan cheng alam arjan abangphu lo, lapen lun sitame Dipluso ahin pen kelun pon cheng, alangli henlo gospel alun, lasi non malomso kite, nelitum chingki kethan ponpo. Di alangli hem nangle alo apotsi, neli alangliphan kachetong pen neli thang sitame alangliphan pimo ave, lasi North East Today News ahin pen alangli along nangkong bi nanglo, lasi alangli along nanglo, lasi. To, pini North East Today News kelang arat akorte ingjir kedo-an aphan sitame neli ahin pen suri suri akardom pi pajirlo. Lasi neli puthot pini ladak labangso chinghon akorte along kevang labangso alamthe aputhak nanglitum aphan nangpachinipo. Kopi athesi neli labangso alangli along nangkahumri ma, labangso alamthe ke lahenlo. Ladak Duarbagori mate Dipluso ahavar angbong atok ne labangso along dak Phangcho arong, Basa Phangcho arong pu labangso arong alongsi alangli ke kedolo. Lasi alangli lam mate alangli lun, alangli tomo details kachiniji aphansi pini neli nanghumrilo. Lasi nelitum North East Today News kelang arat kedo-an aphan sitame nanglitum labangso a-video kecheng pen kiutan nanglitum nanglangdun chepaningding iktha. Lasi alangli pen chihut chiputpo. Alangli sitame inut Dipluso anatthu ke alangli sitame inut kosonlo ma lun pusitame alangli sitame kechengsi keluncheng, gospel alun keluncheng abangphu lo. Lapen anparta lam arjan along sitame alangli kacheparjan duncheng abangphu lo. Lasi alangli pen non neli kachingki kachethanji si neli alangli along vanglo. Si non alangli pen nelitum chingki chethan ponpo. Tangte korte nangliphan karju ponji alamthe ke lahenlo. Nangli labangso Karbi gospel alun nangli kelun pon kopi akemang pensi nangli halabangso gospel alun nangli kelun ponlo? Labangso aputhak nangli rat aphan than pachini ma? Aphrangsi news kelang arat atum aphan kardom pi pajirlo, kardom. Lapen nangli men chethan ik tha. Akero pi parpiklo, neliphan lapuson pini kemesen rat atum aphan koson pen koson alam neliphan kapachethan mek apot. Lasi aphrangsi ke neli men si chethanpon, neli men Bida Ingti Hensek, lapen neli kedo lake Dipluso Rongkangtui AG alongsi neli, Longso Mondoli alongsi dodunlo. Si mo pen neliphan nang-arju ke lake mepiklo, athe neli gospel anat kedun cheng lapen neli ning kehang lapen koson pen lo alam neliphan nang-arjulo. Lasi neli chemathalo, neli jongsi akaprek pen klemlo pulote neli un-edet tahai. Athe financier do. Lapen neli ako thedung mangdun seta neli pechun thekthe. Lalo. Amatsi neli ijir bak ma jirni bak alun jongsi neli Arnam aphan athe peroklok peroklok theklo pulote. Arnam aphan kachini atum an karju ke isi ahirjume ta longpo. Lapen neli le thekthe la ha atum neli lun karju pensi neli kethan alam arju longpo. Lata neli akekroi lo. Lapen ke mane nangli akemang lo. Oh, neli akemang dam ke lalo. Lapen ke jasemet neli kelun cheng ke 2018 along. Mane Arnam alun kelun cheng. Tangte halabangso kelun cheng alun nangli ba album tame ba pini tame ka-release tang ason dolo ma halabangso alun? Neli jasemet ke neli methang ke release lelang. Setame nelitum team do, halaso ahut first ke nelitum laso team kepathirji pu aphan nelitum aphrang ke Probikha pu do, Probikha Tokbi. Sir Probikha Tokbi aphansi nelitum dak thanglo. A-meeting kedo ta nelitum hala non nelitum school Kania Rongphar school along lo. Rong penang an atum aphan pangrumsi nelitum hadak chingrumlo. Lasi halaso ahut ta president, secretary lason nelitum chebaksi dolo. Mane halabangso alun kelun ahut mane kepathirji aphan. Oh, lun ta kepathirji, ako gospel album, film hai ta kepathirji aphan. Amatsi aphi aphi financier aphuthak nangleroklo mati di. Amatsi chipar phupun esi chekak phun. Chekak phun. Seta halabangso chekak dak pen aphi setame nangli lapuson lun kelun pon nangli dolo ma? Halaso ahut neli kemang ke do setame halaso ahut ke neli audio along kedamji aphan kaphere katherak dolang. Phere hik, lason therak hik dolang. Mane chokchedet ma, ma alamthe kopine ningje peng lun peng na pe. Lahai dokok lang. Amatsi lapu kalilo, aphrangsi itum album le ulai nang pusi chinghon korte Jiten abang nangpinkhalo Jiten, lapen ke dak Sir Bijoy Phangcho, lapen ke Sir John Phangcho, lapen do bang phli pho ni do netum kachelang. Halaso ahut netum kebor-i dukpik athe financier ave pusi chekak phun mati. Amatsi netum inut bepari thiklo chek. Chek aphansi netum hopta pharo isi achek thusi netum pon. Ponsi netum ko-an ne 50, 60, ta so se 80, 1000 ani netum chek pen lok palonglo. Mane laso alun album kepaklangji aphan. Kepaklangji aphan lokse. Amatsi neli laso klembom ahut neli apoisa palong kang-et aphi neli abang ke kacharli damjuilo. Ma laso aphisi chinghon Sir Bijoy, lapen hala Sir Jiten Phangcho atumsi kadokave shooting enlo, release lo, a-disc kebonai dam ta ha Dimapur. Dimapur si bonai dam. Dimapur si bonai dam. Si Tangte nangli halabangso alun kelun cheng alun, nangli methang kasonse pon alun, nangli rat aphan masapso paklangji ma? Paklang ke paklang nang. Ta neli halaso album along ke neli lun abang ave. Athe, setame nanglitum, mane hala abang ke, mane dak koson lo kepuji ho. Album ke mane a-products kepaklang cheng. Kalang. Tangte halabangso a-products kepaklang cheng halabangso album ke kopilo? Album amen ke Non ta do tahai, ning arong anat kejapon pusi nelitum kechengsi ta keklem. Tangte halabangso ahut komat masi kacheparjan pon? Kacheparjan pon ke non ke pinan do-etlo Miss Lolita Tokbipi, lapen ke non Baptist along a-deacon Stephen Terang, lapen dak neli mulo Sunil Ingti Hensek, lapen do bangphot ne do. Mane halabangso ahut nanglitum hala 80,000 che kethu pen lok. Mane labangso gospel album kabonai aphan. Mane la-an atangka palong ponsi bonai pon. La-an tangka palong. Tangte labangso pen aphi nangli lun-o pusi arjulonglo. Tangte labangso pen aphi nangli lun, nangli methang alun keluncheng, mate Arnam alun keluncheng, halabangso alun mane album kebonai tang lapuson do ma? Alun keluncheng ke album kebonai ne, setame alun ke neli penang an lunlo, jir krehini an bak lunlo, kadokave bang ne methang ketok ke. Ne methang kelun ave ke jir krehini ave, ta ketok tang bang kepalun pen pen neli kelun pen pen. Nangli methang kelun vek alun nangli. Neli methang kelun vek alun ke neli ke jir phli ne si do. First lunlo Ranam Kanghon aphan, lapen second lunlo kepachethak Apor Arni Nangleji tangho, Monjir Kejap tangho, lapen ke Sengve Jadi Dam Haseng Pi-an tangho. Tangte nangli labangso keluncheng alun nangli rat aphan macherso parju thata. Neli keluncheng ke la alun ke lahenlo. Ranam Kanghon aphan pu-an esengve kangsam, ridam eta long un-e, bangso apirbi angbong, Ranam Kanghon. Lahenlo, tangte labangso alun kasonse pen nangli akemang dam, nangli kopilo labangso alun pen, nangli kopine akemang dam pensi nangli labangso alun kesonse pon, nangli ning kamatha pon pen kesonse dam nangli kopilo halabangso ahut? Laso alun kesonse dam ke lahenlo, neli aphrang ke neli lason alun aphan le neli ke-em kali. Mane neli thekdun longlo la class dunbom ahut ke. Bang ekdom live perform ekdom pu mat pitik poi ningrum dun phom pitik, o neta lason ya si matha. Amat aphi neli gospel anat dodun chok amat neli halahai abang ning avedet. Amatsi non abang ke monit atum aphan karjong anat aning kepapliji aphansi neli ning nanghang ronglo. Amatsi neli isi gospel klembom ahut pen, neli album klemdunbom ahut pen neli kacharli damjuilo. Kacharli pen nanglerok pen anke laso ahut abang neli po solo. Sodetlo, amatsi laso neli po keso kachelang pen keme. Laso ahut amatsi neli Arnam aphan choro thekthe onglo. Mane, okay, lasi halabangso akeso keme pensi nangli labangso alun ke sonse pon. Neli po keso me amatsi neli laso alun sonse ponlo. Amatsi kelun ta dun namdetlo. Tangte halabangso kelun ahut komatne nangliphan financial kemesen lapuson nangli akelong dolo ma? Neli financial abang ke non puta kelun kelunbom seta neli majok pen ta longlelang. Neli methang pensi chobor-i lapen ahut pen ke pachethak nang pupo, la lun tok pipo, pachethak dunpo, oi lasonsi neli lundunbom. Tangte ko labangso nangli kasonse tang alun jir ko-ansi nangli methang pen ka-shooting, album ka-shooting dolo ma? Ma neli methang ka-shooting album ke neli methang alun pen mamat ka-shooting ke Bongmir pu short movie henlo. Neli halaso a-character ke Jirklikli. Jirklikli. Pajangre ja. Lasi nelitum ka-shooting po. Tangte halabangso album abang ke komat along pensi labangso album abang ke paklang ponlo? Laso album ke chinghon asar Jiten alongsi do. Hala, alangli si. Alangli mane si. Alangli ahin pensi. nanglitum aphan nangkejapon chenglo. Nangkejaponlo, sponsor lo, alanglisi a-film ta kabonailo. Neli ke alun ma shooting dun chot lam lo. Tangte karjong akai along pu sitame nangli ka-shooting dun do pusi arjulong. Tangte halabangso karjong akai along ta nangli shooting ma? Film along, gospel along film ka-shooting cheng ke neli la karjong akai henlo. Karjong akai abang te penang an arji ding hoi lo, ningkan hini an dak lo nelitum ka-shooting. A-film ta ding-o. Ta non abang ke benglap amat thi theklo, paklang paklanglo he. Penang. Tangte non nangli phrang angbong, nangli non kevangji nangli phrang angbong, nangli financial jongsi mesen ason jongsi long pulote te nangli ahin pen kopilo ante nangli phrang abang akemang kedoponji? Neli novet kaita neli chematha, athe neli katikuk dotanglo puke. Sitame neli mathalo Arnam jongsi aning kepipli abang do pen neli financial angbong ta mesen pulote neli aphrang ansose si neli klemponlang. Lasonsi matha. Lapen kasonse tang alun ta lapu ejir jirni neli chibiponbom, lapen ajahak ke bang aphan piponbom, bang ta lunponbom. Nanghanglote he. Ta non neli kachibi ta dolang ejir jirni. Tangte nangliphan financial jongsi dolo pute aphrang ason thakthak nangli klemponji ma? Neli nening kachepathe ke lapulo. Mane gospel anata, album anata neli non jasemet ke nelitum patangtelang klemponbom. Hala non neli last kelun alunlo, Ne Inut Christian Ariso pu. Laso alun nelitum non album klembom, pini ta klemji pu amat neli abang kedam nangji dokok amat klemkledet. Ta mo hopta along abang nelitum patangpo. Mane laso alun ta nanglisi kesonsepon alun lo. Neli methangsi kesonselo. Tangte labangso album non kesonsepon ahut komatne nanglitum aphan financial lapuson do ma? Nelitum methang amatsi chibor-ipon, financial abang ke nelitum aphan ave. Nelitumsi actor kadokave ta nelitum la team alongsi nelitum kadokave keklempon. Financial abang ke nelitum aphan ave. Tangte non nangli ahin pen labangso channel pen, nangli ahin pen komatne aphan kachiningri dunji nangli lapuson do ma? Financial punon ba mane nangtum aphan nangkerapdunji atum ason aning kehang do tahai mene apotsi nangli ahin pen kopilo la Karbi Anglong arat atum aphan kachiningriji lapen kethe keding atum aphan kachiningriji nangli ahin pen? Neli kachiningriji ke lalo, si neli aphrang ke penang an monit atum ta neliphan nangpulo. Nang aphrang ke Arnam alun alam ri-o, lapen paphrang ta paphrang hoihoi lo, lapen penang an lun ta lunlo, lapen monit atum aphan ta album pen ajok, lun pen ajok thanlo. Si penang an atum nangpu album kelang me nainai ke pap kopilo lata neli shooting dunlo. Lapen Christian akipi lata neli cheparjam dunlo. Lapen Karjong Akeso laso film ta nelitum kosonsi Karjong Akeso kelong ma lata lo. Lapen osomar kave atum osomar kachelana koson akeduk pa kosonsi patheding lote lata nelitum Riro Akarjong pu film nelitum shooting pilo. Lahai monit atum kelang pen penang an monit atum ketheklong pen ning nangsamlo. Lapen penang an atum nangchinilo. Seta non aphi ke neli ningkan isi, ningkan hini lo pining pen. Kepaphi apot neli abang, neli sitame ning chidukpiklo. Atheke Arnam akam lapen gospel na neli paphi huplo. Lasi neli ning chemathalo, jongsi monit atum angbong, monit kethe keding atum, lapen Arnam aphan kachini atum, lapen Arnam aphan kaiketa kamathai atum pulote aning keduk do. Neli kachini dam tengte, neli abang, neli ke kekroi ke ave, sitame neli kaphiphi hup apotsi neli kaning chiduk dam. Tangte financial aphan nangli ahin pen labangso achatai pen komatne aphan nangli kachiningri dunji do pute nangli chiningri dun tame. Neli aphrangsi ke lalo, neli kachiningri abangke, neli non abangke penang an akatikuk dolo, lasi aphrang ason thakthak neli kengkam kachijorji aphan financial angbong, lasi kethe keding atum aphan lapen gospel anat kaiketa aning kehang-e lapen kaiketa financial aphan katengnedundedet atum aphan neli kachiningri la-anlo. Neli sitame financial jongsi komatne abang jongsi neliphan aning keme pen do pulote neli gospel aphan ke ingtonte pusi neli ning kehang lapen gospel aphan ke ne un-an ke neli jakong dotik ke neli klemji pusi neli ning kehang. Loan punon, lam punon, kadokave punon, lasi neli kachiningri ke lalo, lasi neliphan sitame penang an atum aphan thekdunlong, nang jirpo atum, nang ke loan dun-etlo buko pute. Nephan ke lasi nang sponsor, ne ke loan etlo. Non dhuta lasonsi jirni jirthom bak ne ke loanji, latumsi hem isi nang sponsor lapen latumsi neliphan ke nangkepipon, nangpaloan toi pupo neli nang ke arjudunlong te neli ning chiduk aret tete. Atheke gospel aphan neli aphrang kedamji aphan neli ning hangpik sitame lason sponsor abang avedet. Mane financial abang avedet. Financial abang. Lahenlo, kadokave solangdo Karbi arat kedo-an, lasi nanglitum aphan chiningrilo, alangliphan sitame aphrang kedamji aphan. Komatne abang jongsi nanglitum financial aphan kepidunji ning hang do le putangte, nanglitum nanghumri-iknon, alangli rong lake Dipluso Basa Phangcho arong, AG Church alongsi alangli do. Lasi nanglitum jongsi financial kepidunji ning hang do atum pulotangte alangliphan chingki chethannon lapen nangli phone number chipi-ik tha. Neli phone number ke lahenlo, 9101264810. Lahenlo. Phone number. Oh, lasi labangso number ateng pen nanglitum alangliphan call non, alang na financial nanglitum kepidunji ning hang pulotangte alangliphan humri-iknon, alangli pen nanglitum chetong longpo, lapen alangliphan ansi gospel anatthu aphrang kapadamji aphan nanglitum ahin pen rapdun tha pusi, nanglitum rapdun tha pusi, kerapdunji aning hang atum do le putangte rapdun tha pusi, nelitum labangso a channel ahin pen nanglitum aphan pachinilo, pini abangke chingki chethan mate chiho chiput ajai mek abangke lapu-ansi nelitum ingtonpon kokpo. Kardom. Lo.